Assalamu alaikum, kurmet tuznağaş büyüğümüz körörmenderi. Mine Müzey Jambıl'ın janında tor serktestlerimiz ülken kölömde istep atırken mine sitaları. Mineki mına öndürülgen büyüğümüzdörü mine mına jerge uje müşokka salıp dayındap jatır eken. Satılım da bar, alam deseñizder. Mine mına jerde büyüğümüz mine kapkara. Taza büyüğümüz. Mineki mına jerde bar eken. Mine dayın produkciyası. Mine 50 litr deydi. Kaç kilogram dedin? İçinde 21 kilogram. İçinde 21 kilogram eken mine. Alam deseñizder, öşürden büyögüm salsañızdar boladı. Optim aluğa da boladı. Optim оптовый bağası da var deydi. Kazirgi bağası bir mına paketi 2000 tenge bolup tur, e? Iya, iya. Mine 2000 tenge bolup tur. Mine bawırımızdın özün tanıstıra ketik, mine bawırım özün atıñdı aytıp. Produkciyanı jasap atkan adamdarımız. Esim Albek bolat. 4 жыл көлемінде болды осы биогумуспен айналысып отқандарыңыз. Аха. Уже сертификаты бәрі бар, дайын продукциясы. Мына ішін көрсетіп берейік. Мына керемет. Мына ішін көрсетіп. Іші деген мынадай. Дайын продукция уже. Мына дайын мына биогумус әдемі мін. Бұның ішіне дейді, мына жидкий түрі де қосылады. Аха. Мынау жидкийларыңыз ғой жасап жатқан. Бұның бағасы қанша? Жидкийлер бұл. Бұның 1.5 теңге. 1.5 теңге 5 литр 1.5. 2000 теңге ма? А 2000 теңге дейді. Мына 5 литр 2000 теңге болып тұр, иә? 50 литр суға қосып, аха, араластырып. Араластырып суғарып шығады. Жа, өсімдіктерге құя береміз. Аха. Барлық өсімдік. Номерларыңызды айта кетіңіздер. Мына алушылар болса, сіздерге хабарласады. 8708 145 1996. Есіміңіз? Берік болады. Берік болады есіміңіз. Аха. Мінекей, алам десеңіздер, осы номерге хабарласып мына көлемі көп бізде. Оптовый лю болса да, 3000 мөлшек болса да, қанша көлемде керек болса да, мына жасап дайындап береміз дейді. Дайыны бар. Мынандай биогумусты да сатамыз. Мына мылай қапталмағаны да бар дейді. Алматы облысы, Жамбыл ауданы, Музей Жамбыл ауылы. Мына хабарласып осы жерден келіп алсаңыздар болады. Сау саламатта болыңыздар.